Jottono khulungka ang YTF khoi political district ni president Hiranmoydev Burma chini bwskangni 2 tarik dele obhijan ni bagui Tripura hasteni joto bubagrani sengrarok faide chung joto palbaksa khai Delhi o thangui jontor montor bubagrano logiri layana chini gere Tripura land dimani bagui tei abono karibo ang joto jara chini phatar haste o chini Tripura sengrak tongui tongnai rok no bang kok kesana musungo no faidi jara Delhi ni gana gini tongnai rok palbaksa khlai chung Delhi ni jontor montoro bubagrano logiri layana mo one last fight to tamle mana pal henge sal chung joto thancha baksa khlai chung faidi mo paithak ni sobano chung bubagrano palbaksa ke logiri lainai okra cherai burui bura buri faida chung joto palbaksa ke bubagrano logiri lainai tamule hinma chung kwbangma bisi rombui buini dofani borok bai chung thungjaka faidi tabuk chung mowaise Tripura mothani bubagrani naikol mungbai chung bubagrano logiri lai chung keplai khalainai teibo ang kok kesana musungu chini khoi political district ni Ramchandrgarh Asambari Kamalpur Surma ni joto Tripura sengra rokno ang kok kesana musungu no joto palbaksa khlai discipline rule no follow khlai chung palbaksa khlai naithok khai chung thanglai bubagrano logiri lainai jotono khulumbai kha hambai bubagra ayuk lokthun Tripura ayuk lokthun tei YTF tebo ayuk lokthun hambai khulumbai kha